Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ma ka naˉ 13. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ma ka naˉ 13. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve g'aˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui teˇ shiˉ le g'aw chehˇ ve, ngaˬ hui IBC ve mawˇ htoꞈ Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui 2019 hk'awꞈ htaˇ, ceˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ daꞈ jeˬ cheˇ leh k'awꞈ yehˇ laˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ lawn hpehꞈ la ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ taˉ ve 2019 hk'awꞈ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi k'o, 1904 hk'awꞈ October 30 nyi htaˇ, Caˬ shehˉ puˍ taˍ awˬ moˇ naˬ hkuiˉ g'awˬ iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ tanˬ k'o, 2019 hk'awꞈ chi awˬ 115 hk'awꞈ gaˬ taˉ-oˬ ve. Hk'e pa taw, awˬ yanˇ chi mo mo gaˬ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ bon a shaꞈ 115 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, uiˍ la heh la cawˇ-oˬ ve, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la cawˇ-oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teh leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ htoꞈ chi htaꞈ yehˇ laˬ taˍ ve a laˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la yoˬ naˉ ne le, shawˉ hpaˍ nyi neˇ paˇ lehˬ-oˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la leh, teˇ ceuˬ k'oˆ k'o ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la heh la ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui biˇ la tuˬ k'oˆ ve tiˉ k'o hteˇ dawˇ nyi k'o, a shaꞈ mawˇ ve maˇ mawˇ ve, a shaꞈ uiˍ maˇ uiˍ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ taˍ law le. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma k'aw daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ leuˉ leh caˉ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ daꞈ htaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ leh jeˬ daꞈ ve cawˬ ve, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ hk'e le lehˬ hk'aˬ hk'e te ca biˇ na le, yawˇ G'uiˬsha chi hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˇ nyi hk'aˇ teˇ g'uiˬ cawˬ leh k'oˆ daꞈ htaˇ ve cawˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o dawˇ law kuiˬ chi a le, nyi ma k'a peu mvuh mvuh teh htaˇ hkui tcuhˉ k'o mvuh gaˬ ve k'oˆ ve tawˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui biˇ la tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ chi le, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le, go hk'ehꞈ ngaˇ hk'ehꞈ le, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ law miˬ law naiˬ ngaˬ yeˇ te ve htaꞈ shawˍ ve k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma tawˇ aꞈ yehˇ jaˇ le k'o, road map le, lanˉ pyaˆ miˬ poˬ. Poˬ a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw mvuhˇmiˬ teˇ maˬ kawꞈ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ taˆ la k'o lehˬ, mvuhˇmiˬ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai tuˬ ve k'oˆ ve yawˇ road map le, lanˉ pyaˆ miˬ poˬ teˇ hpaˍ chaˆ maˆ leh te ve yoˬ le. Suhˍ chehˆ cawˬ ve laˇ, ngaˇ chehˆ cawˬ ve laˇ, chi hk'e le naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon kaꞈ road map ngaˇ maˬ teˇ ceuˬ k'oˆ k'o k'oˆ loˍ naˉ le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o hk'a leh ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ gu leh te ve teˇ yanˇ htaˇ le, မဟာဗျူဟာ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peuˇ laˬ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ lonˉ k'oˆ ve yoˬ naˉ ne le, laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'e ceh g'a k'oˆ tuˬ, မဟာဗျူဟာ k'oˆ ve chi tawˇ pa te k'o ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te a k'oˆ ve chi, မဟာဗျူဟာ chaˆ maˇ ve chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ chi teˇ maˬ ဖြစ်မြောက် tuˬ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ မဟာဗျူဟာ chi chaˆ maˇ peuˬ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, နည်းဗျူဟာ k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ ve. နည်းဗျူဟာ chi awˬ te k'ai hk'aˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve မဟာဗျူဟာ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ te biˇ te hawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, နည်းဗျူဟာ k'awꞈ laˬ laˇ k'o lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma te, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o aˬ htoꞈ ma vuiˬ k'o, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o aˬ htoꞈ ma taˍ te, awˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve chi te k'ai hk'aˇ နည်းဗျူဟာ chi oˇ ve teˇ taw k'awꞈ laˬ ve. Hk'e awˬ teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a la hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, နည်းဗျူဟာ ngaˇ maˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, go hk'ehꞈ ngaˇ maˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. နည်းဗျူဟာ ngaˇ maˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Yaꞈ nyi chi ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ htaˇ, Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve, ngaˬ hui ve co ha chi kaꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la heh la tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ ve dawˇ teh kuiˬ dawˇ tiˇ leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve dawˇ tiˇ awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e leh, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi chi cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ tiˇ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ ve dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha geh lo teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi, G'uiˬsha chi awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve, dawˇ tiˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui lehˬ a sheh k'oˆ ve hk'e, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ leh, Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ lawn peuˬ naˍ baˬ teˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve road map hk'aw lo လမ်းပြမြေပုံ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Daˍmaˍsehˆ ve yaꞈ k'aw ce. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Daˍmaˍsehˆ ve gu hk'ehꞈ awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'ehꞈ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ပြောင်းလဲခြင်း, peˬ ve pa ve g'a cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ ve naˍ baˬ teˇ le mvuh co lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, peˬ ve pa ve g'a cawˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˬ ve gu hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Tawˇ g'a sha ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o lehˬ, Daˍmaˍsehˆ ve gu hk'ehꞈ, maˇ heˆ k'o Daˍmaˍsehˆ ve yaꞈ k'aw, road map chi teˇ maˬ awˉ lawˉ g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 9 le, ka naˉ ehˉ 19 te leh 22 awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 9 le, awˬ taw ehˉ 19 te leh 22 awˬ hk'aw lo, Daˍmaˍsehˆ ve yaꞈ k'aw lehˬ Sawˉluꞈ ve le, peˬ pa ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve peˬ pa ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. 19 a sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui geh yawˇ teˇ tcuhˉ teˇ jaw chehˇ leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ teˇ cawˇ haˉ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ tanˬ maˍ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ anˇ leh k'oˆ ve, chi hpaˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh oˇ ve htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw htaꞈ te luˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Choˬ kaˬ lo htawˇ oˇ hk'e chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh paw hkuˇ lonˉ hui geh sheh k'ai tuˬ yawˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ co ha hpawˇ shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ tehˬ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve pa taw, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ yawˇ hui a ciˉ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Sawˉluꞈ awˬ lawn teˇ oˬ tcuhˍ tcuhˍ maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le. A shu kaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh ve tiˇ ve fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aw lo teˇ cawˇ haˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peˬ pa piˇ ve gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo tu leh bon k'awꞈ taˍ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shu kaꞈ hpoˆ k'ai ve. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ bon a shaꞈ htaꞈ kawˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui peˬ pa ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ peˬ pa tuˬ loˍ ve law. Awˬ baˬ hpawˇ ve taˇ heꞈ hk'a te tawˆ la ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma ve hkanˍ saˇ meuˆ, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ma te tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ laꞈ sheh hkui sheh awˬ hoꞈ awˬ ha chi awˬ hk'e leh, yawˇ hk'aw yawˇ a loˍ leh awˬ tawˍ miˇ teˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa iˉ kaˆ shiˉ a leh iˉ kaˆ teˇ kawˆ nyiˇ dawˬ a ve k'oˆ ve chaw, chaw laꞈ sheh yuˬ leh maˇ nyiˇ dawˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ g'uˇ suhˍ shiˉ-oˬ le k'oˆ k'o, nyi ma hk'aw chi g'uˇ suhˍ shiˉ-oˬ ve iˉ kaˆ. Coˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ a chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve ngaˬ hui chaw awˬ to chi g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ lawn uiˍ jaˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma chi peˬ pa la tuˬ awˬ pon, a sheh Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lonˉ lonˉ shaˉ ceuˬ pehꞈ hk'ehˇ hk'aw oˉ k'oˍ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve hk'e yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hpfuhˇ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve chaw chi teˇ pawˆ, chaw oˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn le, Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tu leh shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve k'o, chi byawˇ byaˬ hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ taˍ tawˆ la ve peˬ pa ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve chi htaꞈ pa baˬ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve, pa baˬ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'e ngaˬ hui ve bon a shaꞈ chi htaꞈ kawˍ chehˇ htaˇ, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon chi lehˬ, ပြောင်းလဲခြင်း peˬ pa ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o Daˍmaˍsehˆ ve go hk'ehꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui taˆ-e tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Chi ve lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ ve nyiˇ byuˬ haˍ teˇ maˬ, maˇ heˆ k'o road map ngaˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ caˆ, awˉ lawˉ peuˬ ve go hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon k'awꞈ taˆ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve go hk'ehꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a naˆ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve go hk'ehꞈ ce. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaꞈ a sheh k'oˆ ve road map k'oˆ chehˇ ve hk'e le g'a k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw a sheh k'oˆ lehˬ, iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ ehˉ 13 te leh 35 awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ ta la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ e hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ e hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ deuˆ deuˆ shaˆ shaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ hawˆ issue hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, choˬ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ te leh iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve oˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn chi hpaˍ k'oˆ daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo oˇ teˇ hkui teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui awˬ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ laꞈ leh nawˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'oˆ piˇ leh chi nyiˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chi teˇ ceuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ lawꞈ lawꞈ ve nawˬ meh aˬ htoꞈ ma chaw le laˇ laˇ. Chi hk'e caw caw deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ mawˬ leh chaw chi awˬ chi ve awˬ lawn teˇ k'oˆ daꞈ chehˇ kaꞈ nawˬ oˇ ve aꞈ maˇ shiˍ ve laˇ le. Chi hk'e ve awˬ lawn k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te ka naˉ ve 24, ka naˉ ehˉ 17, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te ve, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, Luˉkaꞈ 24, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo taˍ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Sorry, 27 le, ka naˉ ehˉ 27. Oˇ htaˇ Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˬ leh, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn hk'a bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ huiˉ maˬ ve nyi ma hk'aw lo geh jaˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ geh k'awꞈ k'ai chehˇ ve chi Yeˍsuˆ tehꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ kaˍ hpeuꞈ la leh yawˇ huiˉ ma chaw yawˇ hui geh teˇ geh haˉ taˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ hui geh haˉ tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo k'ai leh, caˇ tuˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ bon chiˇ mvuh leh pehˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ leh, chi ve Yeˍsuˆ lawˬ tehꞈ, oˇ htaˇ teˇ hkui taˍ mawˬ la ve k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi yawˇ hui chaw chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ awˬ lawn chi nyiˇ maˬ le. Moˉseˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ jawˬ-a ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ geh jaˇ-oˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ chi. Chi pa taw ngaˬ hui လေ့လာသင်ယူမှု le, ngaˬ hui henˇ chehˇ ve, ngaˬ hui jawˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ g'a ve yoˬ, mawˬ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui henˇ jawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le bon hkawˇ na chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui henˇ jawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw, bon a shaꞈ ngaˬ hui kawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ, go hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui maˇ te leh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi ve htaꞈ ngaˇ k'oˆ-e leh maˇ naˆ naˆ-e te leh ngaˇ k'oˆ taˆ-e kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ma te le. G'uiˬsha ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve law. Yaꞈ nyi ve hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ leuˉ leh a hkoˆ yeˇ peh jaˇ laˇ-oˬ le a laˇ. Laiˉ hk'oˆ taˍ leh ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, maˍ ve sheˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, na maˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh yaꞈ sheh k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ti awˬ hk'aw lo g'a ve maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve oˇ ve htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ cheˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ le. Taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ teˇ nyi teˇ haˉ le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ g'a g'aw leh g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ tuˬ pyawˬ pawehˇ shuˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo htaꞈ te le k'oˆ k'o, a shu ciˉ bawˬ ve bawˬ eˍ daꞈ ve te ve ceˇ. A shu ciˉ bawˬ jaˇ nyi naˍ k'oˆ leh bawˬ eˍ daꞈ ve te ve. Chi pa taw hk'aˆ sheh chi oˇ yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh, oˇ awˬ jaˇ awˬ chehˇ tcuh ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ la tcuh ve yoˬ. Loꞈ la leh yawˇ na ve yawˇ interview te ve naˉ htaꞈ hk'e te leh bawˬ ve maˇ bawˬ ve k'oˆ ve nyi. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ-e k'o k'awꞈ tawˆ la mawˬ ceˇ, loꞈ-e g'a k'awꞈ tawˆ la tiˉ te mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ sheh hk'aˆ sheh chi nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ shu aꞈ kehˉ bawˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˆ maˇ g'a. Chaw kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ-e loꞈ-e k'o tawˆ-e loꞈ-e k'o tawˆ-e tiˉ te ve pa taw, teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ la ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve aꞈ lehˆ gaˬ la-oˬ. Hk'aˆ sheh interview te tuˬ awˬ pon te leh yawˇ aꞈ kuˬ piˇ-a teˇ htaˇ yawˇ loꞈ, yawˇ loꞈ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te loꞈ la le k'oˆ k'o hk'e leh, chi hk'e paˇ-oˬ, chaw hk'aˆ sheh chehˇ-a kuiˬ meuˇ-a kuiˬ paˇ-oˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ hpfuhˆ loꞈ la. Mehˆ hpfuhˇ chi oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ hpawˇ hpfuhˆ leh hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ hk'e te loꞈ la ve ceˇ le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ hk'e te loꞈ la ve. Chi paˇ shu aꞈ maˇ shuˍ a ciˉ htu sha naˉ ne le laˇ. Loꞈ la kaꞈ mehˆ hpfuhˇ chaw paˇ hpfuhˆ leh maˇ loꞈ la, hk'awꞈ nawˉ paˇ hpfuhˆ leh loꞈ la pa taw, a htaꞈ te ve le nawˬ chi hk'e k'oˆ leh na nyi piˇ ve teˇ htaˇ hk'a sheh-oˬ, yaꞈ shawˉ co shawˉ chaw chi teˇ moˍ lonˉ lonˉ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ kuˬ loꞈ-e leh oˇ nawˬ na nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ sheh nawˬ dawˇ-a ve laꞈ shawnˍ maˇ g'a mawˬ. Shu aꞈ kehˉ bawˬ ve teˇ g'aˇ piˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ ceˇ. K'awꞈ tawˆ-e k'awꞈ loꞈ-e kaꞈ g'a k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ nawˬ geh awˬ gaˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ-a tuˬ kaꞈ bawˬ jaˇ leh teˇ pawˆ tiˉ tawˆ-e tuˬ chaw paˇ hpfuhˆ loꞈ la ve, mehˆ hpfuhˇ yehˬ miˉ hpawˇ teˇ pawˆ tiˉ hpfuhˆ loꞈ la ve k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ, chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ piˇ ceˇ k'oˆ le. Awˬ lawn tiˉ awˬ hk'e naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ ve, chaw chi hpaˇ cawˬ mawˇ meuˇ-a leh shu teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ-e kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ tawˆ la mawˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ-e kaꞈ maˇ g'a hk'e tiˉ tawˆ la mawˬ ve k'oˆ ve, shu g'uˇ suhˍ ve chaw te k'ai ve htaꞈ yawˇ chi meuˇ-a leh nyi deˇ maˇ heˆ law k'oˆ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. လေ့လာသင်ယူနေတာ le. Yawˇ kaꞈ nyi leh henˇ jawˬ chehˇ law k'oˆ ve le. Loꞈ-e kaꞈ g'a tawˆ la tuˬ ve pa taw, g'a tawˆ la tuˬ ve chaw chaweh nuˇ gaˬ k'o maˇ g'a hpfuhˆ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ yehˬ miˉ hk'aw hpawˇ hpfuhˆ leh loꞈ-e k'oˆ ve yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi. Hk'e k'o, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ k'o, Teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. မတတ်အပ်တဲ့ ပညာ မရှိဘူး ceˇ. အသက်မမွေးအပ်တဲ့ ပညာပဲ ရှိတယ် k'oˆ ve le. Maˇ puiˉ cawˇ ve, maˇ shiˍ cawˇ ve k'oˆ ve cuˇ yiˍ teˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ shiˍ-a cawˇ ve, puiˉ-a cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ fuiˍ leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ hu cawˇ ve cuˇ yiˍ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve chi hk'e na. Liꞈ chi pa taw a sheh k'oˆ ve hk'e, လေ့လာသင်ယူမှု ngaˬ hui henˇ jawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, bon a shaꞈ k'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh iˉ mawꞈ hk'aˇ awˬ k'ai ve nyiˇ g'aˇ hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ naˇ chaweh hk'a dehꞈ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a henˇ g'a yuˬ jawˬ leh, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo geh jaˇ ve awˬ lawn g'uiˬ shaˉ hkiˆ k'awꞈ kaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ve yaꞈ k'aw road map le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍzaˍ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw ceˇ. Gaˍzaˍ venˇ ve go hk'e, chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8, liꞈ ka naˉ ehˉ 26 te leh 38 awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpuˆ le, Etaˍyoˇpeˆ ve a maꞈ lonˉ htaꞈ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve awˬ lawn, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 8, 35 taˍ leh ngaˬ hui ka naˉ ehˉ 35 taˍ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Hpiˇliˇpuˆ mawꞈ k'aw ngaˉ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ tanˬ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ leh, a maꞈ lonˉ k'oˆ ve, Nyi loˬ, choˬ kaˬ iˉ kaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ baˆtiˆsaˬ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma tawˍ taˍ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ jehˇ tcuh leh, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ e leh, Hpiˇliˇpuˆ lehˬ a maꞈ lonˉ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Gaˍzaˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Etaˍyoˇpeˆ ve a maꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw chehˇ ve ceˇ. Yawˇ hui co e Liꞈ hpu taw g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ leh hk'a dehꞈ g'aw ve htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇpuˆ kaꞈ oˇ ve htaꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ na nyi yaw hk'awꞈ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ Etaˍyoˇpeˆ a maꞈ lonˉ chi kaꞈ yawˇ g'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh Hpiˇliˇpuˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ dehꞈ oˇ kaˬ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, a maꞈ lonˉ chi iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon a shaꞈ kawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ chehˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw yaw tawˆ leh, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ sheˉ puiˉ kaꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn chi hk'a biˇ te tawˆ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ai laˇ, maˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ lo saˍ laꞈ shehˆ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ shehˆ ceuˬ htaꞈ ma သင်စရာ မြင်စရာ ကြားစရာ le. Maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ saˍ laꞈ te g'a maˇ heˆ leh, nawˬ maˇ maˍ piˇ kaꞈ nawˬ ve te ve taˇ heꞈ nyi leh kaꞈ shu awˬ nawˬ htaꞈ saˍ laꞈ te leh henˇ yuˬ chehˇ ve မြင်စရာ le. Nawˬ k'oˆ ve yaw ve nawˬ ve te ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh ceh kaꞈ nawˬ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chi kaꞈ saˍ laꞈ hpehꞈ chehˇ a ve teˇ ceuˬ k'o shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh a sheh k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇpuˆ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ g'a sheˉ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ g'a ve ngaˬ hui ve taˇ heꞈ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui mvuhˇ haw k'aw shu ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve awˬ lawn shu g'a kaˇ leh shu ngaˬ hui awˬ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a ve. Peuˬ aˉ htaˇ ngaˬ hui naˆ uˉ bon yehˬ chiˇ ehˍ te htaˇ, hk'a shehˍ lonˉ a kaꞈ tawˇ yaw tcuh leh oˇ teˇ nyi yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ oˇ teˇ nyi ceh kaꞈ yawˇ a kaꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ le k'oˆ, peuˬ aˉ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui naˆ uˉ ve chi chaw chi teˇ hpaˍ hk'a shehˍ lonˉ awˬ to oˇ teˇ nyi bon yehˬ hk'aw te leh yawˇ a tawˇ yaw tcuh yaˇ htaꞈ te le k'o, yawˇ k'oˆ ve, chi ve naˆ uˉ hk'aˆ maˇ veu maˇ neˇ awˬ hawˉ k'o naˬ shiˉ g'uiˬ cawˬ law le. Naˬ shiˉ g'uiˬ, mawˇ naˬ shiˉ g'uiˬ aꞈ nyi-oˬ ceˇ. Naˬ shiˉ g'uiˬ mawˇ ve yaꞈ e chehˇ ve, naˬ shiˉ g'uiˬ mawˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ tuˬ k'awꞈ la ve hk'e, maˇ hk'awꞈ tuˬ k'awꞈ la ve hk'e le. Yawˇ hui kaꞈ bon liˇ chi aꞈ k'oˆ ve chi g'a g'awˇ k'ai k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ ve maˇ htuˬ k'oˆ laˇ ve le bon yehˬ hk'aw. hk'a shehˍ chi awˬ g'aˇ g'a lawꞈ lawꞈ-e ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ awˬ pon chi shu awˬ teˇ caˉ yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ, k'awꞈ hkanˍ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yaꞈ nyi kaꞈ hkanˍ ve yoˬ naˉ le leh a laˬ hk'a shehˍ lonˉ awˬ lawn chi bon liˇ chi teˇ maˬ g'a yuˬ k'o, chaw hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, naˬ shiˉ g'uiˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ la hk'e le, yawˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oꞈ-e k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw te leh ngaˬ hui hteˇ leh chaw kaˬ lo hk'e le huˉ-a leh bon g'a maˍ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ leh maˇ heˆ sheˉ kaꞈ, yaꞈ sheh ve hk'a sheh awˬ lawn k'o, ngaˬ teˇ caˉ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve pa taw, yawˇ chi shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ k'ai chehˇ ve hk'e le. Htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui k'oˆ ve chi shu teˇ caˉ ngaˬ hui awˬ lawn shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh maˇ maˍ puiˉ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ 3 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma chaw kaˬ lo maˍ laˇ le k'o, Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htawˇ awˬ lawn chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co ha bon a shaꞈ kawˍ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkawˇ ve go hk'ehꞈ maˇ heˆ k'o Yeˍriˆhkawˇ ve yaꞈ k'aw Roˉ mehˆ chi teˇ maˬ g'a k'ai cawˇ ve yoˬ ce. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 31 awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai nyi k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn le tcuh tcuh maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te leh Yeˍriˆhkawˇ venˇ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve chaw hk'aw dawˆ ve le, paw hkuˇ Leˍviˆ chaw k'ai ve, Saˍmaˍriˆ chaw k'ai ve, chaw naꞈ ga piˇ ve, yawˇ ciˇ laˬ ve piˉ laˬ hk'oˆ chiˇ taˆ ve, shiˍ k'ai ve, cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ peh piˇ ve, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ gaˬ leh hpu piˇ leh haꞈ shaˉ tcuh ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ te ve le. Yawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ piˇ ve, yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve chaw chaw mawˬ laˇ leh, yawˇ ve awˬ yanˇ piˇ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ teˇ keu naˍ maˇ teˇ keu leh peh piˇ ve k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ yehˇ ve, chaw naˬ chi teˇ g'aˇ g'awˬ feu zuhˆ behˇ chiˇ leh yawˇ ciˇ laˬ ve piˉ laˬ hk'oˆ k'awꞈ chiˇ teh k'oˆ ve teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ zuhˆ chiˇ ve k'oˆ chi nga maˇ heˆ taˍ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ ve teˇ hk'oˆ kaꞈ le a laˇ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ zuhˆ chiˇ leh cuˇ maˇ g'a maˇ shaˉ te leh, jawˬ ji cuˇ chiˇ taˆ ve, yawˇ hk'a yaꞈ yaꞈ ciˇ laˬ ve piˉ laˬ yawˇ awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ leh k'awꞈ sheh leh, cuˇ hpaˇ piˇ ve, k'awꞈ ciˇ tcuh ve, yawˇ ve aˉ yanˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve hkuiˬ tcuh ngaˇ tcuh hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ ve, oˇ kaˬ lo hpu k'awꞈ piˇ ve, yawˇ ve hpu shi htaꞈ yehˇ ve hk'e awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ te ve hk'e k'o, yaꞈ sheh, yaꞈ k'aw g'a k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi ve k'o kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a chi hkanˍ leh k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Daˍmaˍsehˆ venˇ k'ai ve, 150 laˆ vuiˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ te leh Eˇmawꞈ hk'aˇ awˬ k'ai ve yaꞈ sheh awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ suhˍ laˆ vuiˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Gaˍzaˍ venˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ k'oˆ ve yaꞈ sheh oˇ ve kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Gaˍzaˍ chi 50 laˆ vuiˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ kaꞈ sheh ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkawˇ venˇ awˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh 15 laˆ vuiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw, hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ ve nyiˇ byuˬ haˍ g'a k'oˆ g'a k'oˆ a sheh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui naˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ yaꞈ k'aw ce le. Maˇ heˆ k'o Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ ve go hk'ehꞈ chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve ce. To live for other. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve dawˇ tiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve awˬ leh teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Maˍkuˆ 15:22, Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ meh ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, oˉ k'oˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'ehꞈ ve yaꞈ k'aw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha bon a shaꞈ kawˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve a sheh k'oˆ ve hk'e, teˇ hk'ehꞈ dawˇ te loˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ piˇ leh, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le te tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon piˇ taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ-oˆ k'oˆ ve lawˬ le. Shu awˬ pon kaꞈ yehˇ-oˆ. Gaˍlaˍtiˆ hkawꞈ ka naˆ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ te le ga pfuhˇ daꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hpoˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ le, ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la heh la ve awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, go hk'ehꞈ ngaˇ hk'ehꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui naˆ taˆ-e tuˬ, maˇ heˆ k'o yaꞈ k'aw ngaˇ caˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu lehˬ, ngaˬ hui Daˍmaˍsehˇ yaꞈ k'aw le, peˬ ve pa ve pyawˇ lehˇ chehˇ g'a cawˬ ve hk'e, iˉ mawꞈ ve yaꞈ k'aw henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve g'a cawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Gaˍzaˍ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh shu htaꞈ ga piˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ Gawˇlaˆgawˇtaˆ yaꞈ k'aw k'oˆ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu shu awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ loˍ k'o kaꞈ a shaꞈ tanˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a gaˬ k'oˆ ve chi mvuh jaˇ-oˬ ve, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve, Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ teˇ caˉ tiˉ nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui jiˆ loꞈ-e-a veuˬ le.